करारा जवाब मिलेगा. Hein, se seki Roshi Bhadain finn lanse a ladres de Paul Bérenger. Bonswar lezami Facebook, bonswar Lil Moris. Hein, zordi nou le 5 oktob 2024 e mo'nn pran konesans de la video ki pe sirkile e video realize par notre Sudarshan national, Misie Roshi Bhadain. Donk, ainsi donk, Misie Bhadain finn menas an hindi, करारा जवाब मिलेगा, Paul Bérenger, parski Bérenger finn oz kritik li, alor ki so papa, le papa de Roshi, est gravement malade et en Inde. Nou pa tande de sa pei la. Dabor, bonswar, Misie Roshi Bhadain. Abe, nou remersie ou pou ki finn anons nou ki ou an Inde. E ki ou pe okip ou papa bien malad. Alor, li enn zafer ki mo'nn toultan repros bann politisien, se vre, ou pa enn manm de Lasanble Nasional, ou pa gagn kas gouvernman, ou pa ankor vinn minis, ou pa ankor mem vinn depite, probableman ou santi ki ou pena enn obligasion de rann kont. Me kouma ou pe anvi vinn enn premie minis an devenir potansiel, e li bon ki ou pran sertenn bonn zabitid, kontrerman a ou bann kamarad eli. Hein? Alor, dayer, nou tout pe dimann nou, be Roshi Bhadain kote? Inn disparet. Hein? Alor, le dram, se ki, kan ou ti ale, ou pa ti dir ou pe ale. Sa koute absoliman rien, non, rien. E ki Roshi Bhadain ti vinn anonse, dir, ekoute, li, piske li fer video. Li fer video souvan anplis. Get dan la sitiasion la, kouma li konn fer video. Li pa ti interese pou fer enn video pou dir, be bon, swa li pe ale, oubien an irzans li inn ale, depi Lenn laba, li nek avoy enn ti mesaz e fer sa. Ou evantielman, enn so bann akolit ti kapav vinn dir, be, me not Sudarshan, lanvwaye de Krishna, li pa Moris, li sesi, li sela, li pe fer sesi, fer sela. Sa ore ete sinp. Lerla, sa video ki ou ti pe fer la, li pa ti pou ena so rezon det. Kifer? Parski ou pe repros Bérenger ki li pe dir bann zafer kont ou, be ou pe dir li, si li pa kone ki ou papa malad, abe ou pardonn li. Abe, la premie kestion ki poze, Misie Bhadain, ou ki enn gran avoka la, hein? Abe, kouma li ti pou kone si ou pa finn anonse? Eski si li ti kone malgre tou, e li ti bizin fer sanblan pa kone? Hein? E lerla ou ti pou dir, e so zafer fami, ou zafer familial, Misie Bérenger pe koz ou fami, bann zafer di domenn piblik. Hein? Me ou pa finn anonse. Donk, li pa kone. Donk, li pe koze parski li pa kone. Mo pa tro trouve ki ou kapav repros li lor la. Hein? Alor, si li pa kone, ou pardonn li. Me si li kone, ah! Si Misie Bérenger kone ki ou ti dan Lenn e ki ou papa gravman malad, right? Abe, kan mo pou retourne, Misie Bhadain dixit, hein? करारा जवाब मिलेगा. Alor, pou le commun des mortels kom mwa, mo bizin al dokimant mwa lor sa fraz ki li finn dir la, an hindi, e seki, an dot mo, li pou gagn so kantite. Hein, enn kalot, enn klak, inpe kouma Jugnauth ti fer lapartman, klak, to gagne, klak, to pou gagne. Be, apepre sa, hein, pou fer sinp. Sa depan le ton e lafason ki finn itilize, e li kapav mean, sinifie, enn gros klak, oubien enn repons mazistral, kouma li kapav ase violan. Hein? seki pou arive la. Anfin, nou pa kone si pa li pou regle kont Beranze, e a la manier de Kistnen, hein? Mo pa pe impute motive, me piske nou pa kone. Hein? E a la manier de Kistnen, Kanaka, e pou kas so kiwi, e kouma pou fer sa karara jawab milega la? An verb, be si se an verb, nou pena, nou pa enn zoli match, nou pa asiste. Hein, misie Badin? Alor, koumsa sa. Donk, le but de la vidéo, en fin de compte, hein, c'était pas du tout une histoire de papa, de sipa ki zafer, hein. C'était une histoire pou reponn misie Beranze, e par rapor a ou elektora to be, hein, e prinsipalman bann, kouma apele, kata 14, bann ki konpran karara jawab milega. Hein? Hein, misie Badin? Pa kouma dir ou pran tou dimoun pou, hein? Non, li pa koumsa. Hein? Nou fini kone ki ou pe fer. Tout dans le ton et la façon et le libellé, pas le libellé, mais la séquence de votre vidéo mène à ça. En fin de compte, ki ou ti pe fer? Alor, eski c'était approprié, misie Badin, ki ou vinn detay lasante ou papa dan enn video live lor Facebook? Eski li pa ti pou pli sinp, misie Badin, ki ou vinn dir, be ekoute, mo bizin ale an irzans an Inn, parski mo papa malad, ase gravman malad, hein, e li pa ankor remet li, e nou pe atann ki li remet li. Fini! Hein? Nou bizin kone sipa so servikal, so kolonn vertebral, li ti al dan ICU, ICU ti fer sa, ti met an tube, bizin nou, eski Moris ti bizin kone de A à Z ki pe arive an Inn ek ou papa? Hein? Non, misie Badin. Une simple phrase aurait suffi. Mo an Inn parski mo papa gravman malad, mo pe okip li laba. Donk, mo la azordi pou mo reponn a misie Beranze. Ça aurait été si simple, misie sa. Ou pa ti pou bizin fer sa, tou sa sinema la. Hein? Alor, si misie Beranze ti kone, hein, e ki ou pa la, ou pe okip ou papa, ou papa gravman malad, hein, parski li konn bien mo papa, hein, si li ti kone, li pa ti ore di kritik li, parski li konn bien mo papa, mo papa ti DBM, mo papa ti dan Zone Franche, mo papa ti, mo papa ti, mo papa ti. Votre papa est malade et moi, mo de tout cœur souhaiter ki li ena enn prompt rétablissement. D'emblée, hein, fode pa krwar ki mo indiferan, parski mwa osi, mo mama ti malad, li ti dan lopital. Hein, li pas apepre le mem zistwar. Donk, mo kapav konpran. An fin de kont, ki ou pe rode, misie Badin? Ou pe rod seki apel la commisération, an franse. Hein? Setadir, ou pe fer enn video en quête de pitié. Kouma dir, sagrin mwa, mo papa malad. Hein? E, kouma dir, ou an quête de compassion. Konpran mwa, mo papa malad. Pa koz lor mwa, parski mo papa malad. Anfin, mo kone dan sertin milie, le 4 a 14, dan lafami Kramer, e se enn zafer terib, se enn mank de respe total. Dayer, ou mem ou'nn dir li, e ki nou pa kritik enn dimoun ki so papa gravman malad. Abe, misie Badin, non selman se pa ou ki malad, hein, e dabor, si misie Beranze ti pe kritik ou, e ou, ou malad, ou gravman malad, se petet la ena enn size de refleksion, e kot, efektivman, li malad, e parey kouma kan misie Bassa ti mor, e nou ti dir, be non, nou pa zet ros lor li, hein, li pas anba loto, sa sifi, pena pou azoute lor la. Me non. E li pa konsern ou, seki misie Beranze finn dir dan Sainte-Croix, dan Cassis, dan Bel Air. Li pa konsern ou papa, li pa'nn atak ou papa. trin, li pa'nn atak ou fami. Li'nn atak Roshi Badin, le travesti, hein, e ki ti dan gouvernman o moman ti ena tel problem, tel problem, tel problem, tel problem. Mo pa pou fer kouma, mo pa pou enimer sa, bann dimoun ava al rode. Hein? Li pa finn atak ou papa. Donk, se pa enn mank de respe ki li koz de Roshi Badin kom enn de protagonis ki ti a la sours dan gouvernman kan ti pe anvi zafer le DPP. Se sa ki li'nn dir. Li pa'nn koz lor sa sante ou papa. Ah, mo papa so servikal, mo papa kolonn vertebral, Bérenger pe dir koumsa, mo papa so lasante, li merite akoz. Non, li pa'nn dir tousala, misie Badin. La, seki ou pe fer, ou pe tourn Vanessa, ou pe rod bou Vanessa. Hein? Ou pe rod lakomizerasion, ou pe rode ki dimoun vinn dan ou kote kont misie Bérenger, parski dapre ou explikasion, li finn atak ou papa. Li pa finn atak ou papa. Ou pena nanye pou repros li. Li normal ki misie Bérenger kritik ou. Ou so adverser politik direk, e vi ki zot pe kanvas lelektora de lavil, e li an danze dan Rose-Hill avek ou kamarad, misie, kouma li apele sa, An Ava Moris la, hein, Bellecour, hein, be, Mbappé pe reye, Messi pe reye, pe galoupe, li pou al bour enn gol. Abe, bann la pou zafer li. Hein? Abe, li normal, misie Bérenger pe rod zafer ou, parski ou so adverser politik. Pena plis, pena ou papa ladan. Alor la ki nou pe asiste la, tou sa bann politisien, 4 a 14 konpri, hein, sirtou, hein, tou zot zafer mo papa. Ramgoolam vini, e mo papa, li ti perdi so lizie, ti al lekol primer kot enn madam katolik, li, mo papa, mo papa, mo papa. Boolell vini, komemorasion mo papa. Hein? Yer, avantier, Navin Ramgoolam vini, li komemor mo mama. Hein? Pravind Jugnauth, la ki fera probableman laniverser de lamor de so papa, samdi, mo papa. Joanna Bérenger, parey. Ki nou gagne? Shakeel Mohamed, mo papa. Feu mo papa, li ti dir dan enn video, feu mo papa, se pa ki ete. Hein? Apre ki nou ena ankor? Be nou ena enn grap mo papa, be ki zot pe gagne zot tou? Zot mank dafeksion. Alor, papa, kordon onbilikal pa'nn koupe. Hein? Li ankor la mem, amwin ke se, la mo ti pou al dir enn kouyonad, ale, pa fer nanye. Nou pas lor la, misie Soodursan. Hein? Donk, ou pa kapav repros misie Bérenger, e mo pa la pou avoka misie Bérenger, mwa. Mo pena nanye pou fer ek MMM. Si ou anvi kone mo pozision vizavi MMM ek misie Bérenger, get mo video zis avan sa, hein, adrese a madam, a Joanna Bérenger. Ou pou kone si pa mwa enn ti atar Bérenger oubien non. Wi. Donk, fode pa kritik li. Bérenger pa kapav kritik misie Badin, parski so papa ki malad. E kan ena lot ankor koumsa, e pa dir mwa sa, mo dan karem. Hein? E Bérenger osi vini dir koumsa, nou pa pou kapav fer miting parski ena Durga Puja. Kot nou pe ale? Hein? Ki pe gagne sa bann kouyon, bann politisien la? Hein? Alor, parski kan Bérenger ti gagn problem kanser lagorz, right? E Bissoon Mangru, ekout beze la la, Bissoon Mangru ti al priy pou li, ti fer enn lapriyer spesial dan Grand Bassin. Li osi, li ti al priye, misie Soodursan, li ti al priye pou Paul, right? E mo kapav dir ki zot lapriyer bien efikas, parski se samem ki geri lagorz Paul, e se samem lagorz ki li pe deplwaye pou kritik Badin. Abe, mo kamarad, pli bon lapriyer ki sa, pena, right? Alor, kan Paul Bérenger ti malad, nou ti al fer lapriyer pou li. Mwa mem, Roshi Badin, mo ti priye pou li, pou so gerizon. Me lerla, Paul, pa koz koumsa lor mwa, mo papa malad. Get sa. Hein? Nou tou bizin grandi dan sa pei la. Hein? Napa kapav tou sort kalite politisien vini, nek vini kasiet deryer mo papa, mo mama, nou gran dimoun, nou sesi, nou sela. Se de la manipilasion. Alor, Roshi Bhadain, de par so zestiel, de par so body language, faisait appel à la commisération, hein, et cherchait de la pitié, qu'on s'apitoie sur le fait que son papa soit malade, hein, et il recherchait de la compassion. Pourquoi ? Hein ? Pou ki tou dimoun al de so kote e al kont Paul Bérenger. Parce que c'était ça le but de sa vidéo. Se dir Bérenger, atann, atann, les mo fini, mo papa fini geri, mo pou retourne la. Li'nn dir, mo pou retourne. Kan mo papa inpe mie, li pou retourne. Atann, si ou kontigne, ekout lamenas la, si li kontigne, kouma nou dir li an indi, hein? Karara jawab milega. Alor, misie Bhadain, misie Sudarshan, ou pe adres enn mesaz a Paul Bérenger. Ki indi vinn fer ladan? Parski ou dan Delhi, be si ou ti pe koz ek bann Indien dan Lenn, mo ti kapav konpran. Ou pe dir zot, karara jawab milega. Hein? Me ou pe koz ek Paul Bérenger, ou pe dir li, aret kritik mwa, mo papa malad. Be ou ti bizin dir li, karara jawab milega? Oubien ou ti bizin dir li sa bien an kreol, kouma ou konn koz kreol bien, pou tou lezot zafer ki ou finn explike la? Parce que c'était un message lancé en direction des crameurs de 4 à 14. Hein? La ki pou arive la. La, pou mwa dir, bann la pou galvaniz Sudarshan, pa tous tou Sudarshan, so papa, se koumsa ki zot koze laba, hein? E nou tou al kont Bérenger. E si vremem kan to retourne osi, to met sa menas la an pratik. Kone ki lamerdman ki ena lor twa, to enn avoka twa. To konn ka Gaëtan Duval? Hein? Ti ena trwa kouyon, ti ale, ti al dir dan lakaz Aniroud laba, ki li ti donn zot lord, right, pou al bez, sipa ki, Paul Bérenger. To rapel sa? Right? Letan fer linvanter, Duval ti dir, non, mo pa ti dir sa, mwa. Mo ti dir lot kiksoz, zot, zot mal interprete. Abe, ki pou arive si to bann partizan, mo pa koz to bann kandida, to bann manm Reform Party, biro politik, sipa ki ete, ek zot bann ti lame mamzel la, bann birokrat la, zot pa pou kapav al fer sa, zot pou kapav fer sa bann la. Hein? Si de trwa kouyon finn vini, to konpran, bann kotoye, bann, kouma apele, bann taper, right? Bann matar, lekivalan de Reform Party, krwar vremem ki pa tak Sudarshan, bizin al regle kont Paul. Me to trouve ki lamerdman to pe al rode, e to pe al fou pei la anba lao? Hein? E si lot kote, Plaine Verte dir koumsa, e pa tous nou MMM. Zot pou vini a motosiklet, lor seval, me to kone ki to pe fer, Roshi Bhadain? To pa konn laporte, to tro kouyon, hein, pou to konn laporte de tes paroles et de tes actes. Alor, misie Sudarshan, hein? Alor, si li kontigne koumsa, kan mo pou retourne, hein, li pou gagn enn repons dign de ce nom. To pa ti kapav dir sa an kreol la, koumsa, enn repons dign de ce nom? Parski la version hindi, enn repons dign de ce nom, se Karara Jawab Milega, e mo'nn fer tradir sa pou mwa par enn de mes amis, li ve dir enn gran kalot, enn gro klak, pa'nn dir, par ekri, par verb, par lor meeting, pa'nn dir. Sa pe et fizik osi. Se enn menas apenn vwale. Pena lespri. Hein? Oubien ena lespri, selman le gran avoka pe zwe lor bann mo pou li gagn lakomizerasion, hein? E pou atir lapitie e lakonpasion. Mo ti pou dir ou qu'on en a rien à foutre que le papa de X ou Y malad, tan ki li pa enn eli di pep, hein? Enn pake dimoun ena realizasion sa pei la, e zot mor dan lanonima le pli konple. Hein? Mintnan, misie Bhadain, Mo swet ou papa enn prompt retablisman, hein, e sa pa pou anpes mwa kritik ou. Kritik seki ou finn fer. Se pa enn mank de respe anver ou papa ki mo dir ou, ou pe fer enn kouyonad. Faites des commentaires décents. Partagez la vidéo pou li ariv ziska misie Badin. Hein? E mo espere ki li pou pran not de so boud, hein? E sa degizman ki li finn fer, sa espes de manipilasion, hein? Inosans, e li fini par fer le sign apropriye pou bann 4 a 14, hein? E pou ki zot pran par dan so maler, karara jawab milega. Koumsa ki nou pou al kree morisianism avek Reform Party. Mo kamarad, hein? Mo kamarad Bellecour, Patrick, fer atansion, mo kamarad. Karara jawab milega. Demin, li pa zis pou Paul sa. Prepar Toto Ankini. Partagez la vidéo, faites des commentaires décents et passez un bon week-end.